Tuni August nisim 22, kum 2025, nilhah hin WhatsApp group hoa Bemtouthang channel, YouTube channel aboi e ti thu hi kahin mudoh in, chule pung 8 minute 6 donin ama status, WhatsApp status ahung kimun ahile, kum hijat hung kiboipi a kichai hel jeng tai, kikaplih doh le kalung ahi jenge, video lui ho ka it thei val lheh jenge ti hi a status ahung kimun, chule abanbana chu ivet na hile, a YouTube channel operate abol thei talou dan, access alut theilou dan ho hi hetdoh thei jin aumin, chule kakihoulimnauva hin aman aseiyin, ahetthem ho toh aboipi in alolhing jou tapon ahi. Tuni lhah chan hin hetthei ding chun a channel hi ama lut thei tapon, aman jong adou lal lheh jengin, apun lal lheh jengin, ama ngailu a hin tosona, chule subscriber jong lakh 2 lhing kon tabang ahitan, kum 4 kum 5 sung genthei tah hahsa tah hin boipi channel khat lut thei talouva athi jeng ding hi gel ahile akoi din jong anom pon, ken jong kapohnat huin, ahithei ahile Bemtouthang katepna nom chu bolpeh thei ima kanei poi. Hinge hahsa lheh nante hijongle, thohhat tuntun in lang, hiche channel alui hi iti lamdol a boipi a lut kit thei ham ti hi ahet dinga lom, ahetthem ho doh thei chan toh pan hin la khom in lang, hahsa lheh jongle lolhin thei tena dingin pan hin la le chun akhat nen katem nomin, anina in dohah lheh jongle kigelset val ti ho hi nahin bol lou dingin tepna kahin neiyin, athumna kahin tepna nom chu, ijemtia hiche channel lui hi subscriber tamtah, views hoitah, interaction hoitah nanei hijeng tahen lang hijongle, athi chu, athi ahung hi khah ta jongle, mabana hin lunglhah daina le ipi ham YouTube langa kicholdonna ahiloule haitange tia lunggel neilou ding. Athah ben channel hin hong kit in lang, nangma ngailu a pan la jousen lunglhah dailouva kahin tosot jing dingu, like, subscribe chule ipi ham bol thei chan chu pan kahin lah jing diu ahi ti hi, naote khat le chule tohkhompi khat hina dola, kahin pohnat huna le kahin tilkhouna hintin, mabana lolhinna le vangphatna hijo tahen ti hi kahin deisahna ahi e.